Khulumkha jotono no, bahai tongbai? Phari chwng tini saimanlainai chini India ni je bisingo bwswk jora twi rapist mamla twi kotor wngjak. 11 years tabuk romwi na 2014 hoite 2024. Agi bo wngwi phaijak no 2002, 2003, 2004. Oroni chwng sayago tabuk chwng 11 years ni under ni bisingni kok sanai tongo 2014 hoite 2026. Per year o koijona tamo khaijakha tomung sitra. Tai totally bwswk wngkha tak 11 years ni o kwcharo chwng jotono total calculate khaikhe bwswk bang. Ta running choli tongma to 2026 hai da. Hingke amrang to tum calculate khaijako data, 2025 bai 2026 ni hingke chwng omo nuknani maya kho. Chwng omo 2 years, 2 years pore khaijak jotono totally khai nuknani mano 2027 o hingke jotono suk khaijaknai. Aphuru chwng tei salai phunai. Tabuk chwng hari 2014 hoite 2026 koijona bwrwirokni safety kwrwi tomung sitra khaijakha. Oroni bisingo no koijon suicide khaikha, ba oroni bisingo no koijon cherai bwsa bwsa 11 bosor, 12 bosor, 9 bosor, 3 bosorni phonto cherairok se yokliya. Oswk khe India ni bisingo mohai kunu action, no action. Tabuk action chwng mama bwswk ba 100% ni bisingo ba 40% omorok hai se. Chwng je case test omorok nugwi jotono thik thak wngmani tei jotono back to back cancel wngwi thangbaio. Phari tak chwng romwi nahakha thaichungo hai da 2014 hoite 2024. Tak chwng 2014 ni saimanano, mane khe 2014 ni amo saimanano. 2014 o totally bwswk wngkha hwnkhe 36,000. 36,000 jona bwrwirok ni balatkar wngkha, tomung sitra, tomung khaijakha. 36,000 mane 36,000. Tak 2015. 2015 mane 2015, 2015 wngkha bwswk 34,000. 34,000, 36,000 mo hai mang se wngwi tong. Tak 34,000 mane 34,000. Wansugwi naidi bwswk kwbang per year o, every year o mo hai mang choli tong. Tak chwng romna hakhe 2016 ni, 2016 ni romna hakhe chwng 38,000. 38,000. Tak 2017 hoite romna hakhe chwng 32,500, 32,500 jona tomung sitra khaijaknai. Omo jotono total kalaikhe phunuknai ang. Chini India ni bisingo se je oroni borok rok se oswk tei odek no odek paithang je mo hai khaijaknai rok. Chini India ni bisingo, chini Tripura ni bisingni borok rokni bisingo takhai. Chini borok, chini Tripura bwswk borok bangba. O borokni half percent to tek kaisa half percent omo haio thangwi sogwi. Tak chwng saimanano 2018 ni, 2018 ni ta, 2018 o hwnkhe 33,300, 33,300. Tak 2019 o, 2019 o wngkha 32,000, mane khe no 32,000. Hingkhe 2020, 2020 o wngkha 28,000. Tei 2021, 2021 o wngkha 31,500. Hingkhe 2023 o wngkha, 2023 o wngkha 29,000, mane khe no 29,000. Tei last 2024 oro wngkha same to same haino tei 100 se kom, 29,600. Tei 100 bisik bangjak, sorry, kom ya, tei 100 bisik bangjak. Mane khai 29,600. Wngkha chwng jotono totally khai collect khaikha hwnkhe 11 years ni bisingo bwswk phaikha totally. Totally wngkha 3,57,000. Wansugwi nai. Aswk khe mar wngjak balatkar. Tak chwng mo data tei ekbar 2025 bai 2026 ni nukha hwnkhe tamo no saimanya. Chwng mo maso no, mo ma no no, May ma no no chwng koijono borok rapist rokni video to chwng nugwi paikha, kunu phano saimanya. Je mo May mas ni tin jono jora twi nukha. Omo bo jotono khoroksa actress tongo, tei khoroksa rok khai baksa porinai rok tongo, tei omo hai khe rape khaijakya wi je wngkonai rok bo koijono tong, je sorok rogo haino nang nungya khaijaknai rok, omo rok case filing ya. 3,57,000 hwnkhe uansugwi da nai bwswk jora twi bangwi tongo. Tabuk to chwng joto nugwi tongo, UP o, Uttar Pradesh o, oro to bijik hai choli tongo. Tabuk kaisa kwtal khai tujakha, oroni je norok CM to saimana, Yogi Aditya. Bo no kebo hamya to hinya ko, tabuk je BJP ni khoroksa oro neta ni bwsla Uttar Pradesh o nukkhna, bo bahai khe khaijakma logi logi no, mane, ma hai khe tomung sitra wngma logi logi no case riwi thana o twlangwi ba jail o twlangwi tamo khaijak, amorok nukkhna norok news o. I jotono mo hai kai action na nango. Chwng mo je rapist rokni action bwswk jora twi kwrak norok saida man onyo country rogo hwnkhe. Direct silai bai se nwng silai rok bai se kogwi ses khe sijaknai. Wngya khe nwng phasi rijaknai. Wngya khe nwng jail o no ma thwinai. Chini India o bo mo haino wngna nango. Phiya amo system no tangwi khaijakya chwng jotono saimano. Chwng kok teibo khulogwi sana thangkha hwnkhe kaisa party ni uansugwi naidi. Chini India o koita party tong, BJP tongo. Kwbangma sailab kwrwi hai, BJP tamo Congress tamo CPM ekdom kwbangma tongo. O bisingo no khoroksa party, ekta party ni aswk jora twi borok gilama. Aboni bagwi kunu mungsa action najakya. Bo party ang khulogwi sana thangya. Norok jotono je nuknai khe bo nukkhna, je nukya khe bo nukkhna, je saimanai khe bo saimakhana, je saimaya khe bo saimaya. Chwng to tabukmo je 11 years ni data collect khai chwngmo jotono saimano. Oro 3 lakh chwng borok nukha, 3,57,000. Per year o naidi bwswk wngwi tong, 30,000 plus. Omo hai khaijagwi tongbai tong sitra. Chwng to tamo sanai haino ang borok rok ba haino borok munsu rok ba heda. Aswkno kok mo je norokno samani bagwi norok bo like ri thana ta pokdi. Ba norok tamo khaina muchung, norok khe tamo action khaina muchung chini India o, nong bwkhani kok bo sai khna rwdi. Mo hai je balatkar khainai rokno, borok sitra rokno tamo action nana muchung jotono comment khai sadi. Jan jani wngkoni sata bwkhani bisingni kok, nwng khe tak tamo khaina muchung, tak ang to saka, mo ekdom action kwrak khaina nango, ba bono ekdom jindagini ses, tak hao tong tongma nok sakari hono. Hingke norok khe tamo khaina muchung? Bo bai khe action nana muchung na? Loge loge buthar sina na? Kwrak khaida teibo ekdom kosto khai bono majra riwi butharna muchung. Amo jotono comment khai sadi, hambai.